bersilang-silangan. Ini ada apa abang kumpul-kumpul bawa barang beserta rombongan? Gua pengen tahu abang pada dari mana? Waduh. Nih hari nih pagi orang kampung sini galak amat ya. Kita bawa rombongan begini banyak udah digentak-gentak. Emang kan belum ngopi? Udah. Apa habis makan doang kali? Roto. Bang, sebelumnya saya mohon maaf kalau kedatangan saya beserta juragan saya Bang Mus kurang enakin di hati abang sampai saudara sekalian. Sebelumnya saya ucapin Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau kata abang tubuh menyudulnya bersilang-silangan potong sebatang kudu abang raut-rautin. Maksudnya? Nih saya datang sama juragan saya Bang Mus beserta rombongan udah barang tentu ada maksud yang mau saya sampaikan. Oh, jadi abang beramai-ramai datang kemari pada bererodan, ada yang mau disampaikan? Udah barang tentu Bang. Ada yang mau disampaikan? Iya. Begitu ceritanya? Begitu adanya. Bang, saya tanya, siapa nama juragan lu? Bang Mus. Bang Mus. Abang dari mana? Cengah, cengis, cengis. Bang Mus, gak usah grogi, tenang aja. Ini jawara udah saya kenal. Pegangin tuh sepoyongan. Ditanya. Iya Bang. Dari mana? Dari Bang Haji. Bang Haji? Iya. Biasa aja dong mulutnya. Bang, juragan gua lu tanya gede. Ih, gede. Pegangin. Habis di metro. Bang Mus, saya mau tanya. Emang di Paku Haji perempuan udah habis sampai kemari-mari? Ah? Bang, bilang juragan lu jangan tawa mulu. Dia emang mau datengnya ketemunya di sini Bang. Oh begitu? Iya Bang, terusin dah. Enggak, aku mau nanya di Paku Haji mau perempuan udah habis. Hah? Perempuan udah habis, nenek-nenek semua. Iya. Siang amat perempuan-perempuan juga itu. Oh gitu ya? Iya. Baik kalau begitu Bang. Bang, tadi kalau kata abang, apa mana lu pantun? Potong sebatang. Potong sebatang? Iya. Bang, kata Ustadz Marzuki kalau emang potong sebatang kudu saya raut-rautin pentil jambu pelurunya buat si potongan. Terus? Tadi kata abang, abang datang kamari ada yang mau disampaikan. Iya. Ini asal abang tahu, orang kampung Damprit. Bener, kampung Damprit ya? Iya. Enggak, tadi ya. Pengen tahu kira-kira ada urusan apaan? Waduh, ini jawara banyak nanya mulu nih kayak pembantu baru. Belum yang kata pembantu kita. Bang, apa? Saya tanya dulu juragan nih. Tanya juragan lu. Bang Mus, Bang Mus datang kemarin ngomong-ngomong udah ngomong belum deh sama tuan rumah? Udah. Udah? Apa? Iya udah ngomong sama tuan rumah Bang. Ngapain ngomong apaan? Mau datang kemari. Oh, mau datang kemari udah ngomong sama juragan gua? Iya. Iya. Udah ngomong, udah ngomong, udah ngomong. Iya. Ujo bonet. Emang abang agak tahu? Lah, gua tadi lagi ngelapin kapal terbang kemari. Ini saya mau tanya nih. Apa? Sebenarnya abang orang sini apa orang kontrakan? Buset. Lu kagak kenal gua? Gua kagak tahu. Lu kagak tahu gua? Kagak kenal. Lu kenalin. Sampah. Biasa aja, nggak usah tawa. Temen habis gongguan. Buset, itu habis trauma. Beda ya? Beda orang-orang artis. Oh, tadi Bang kalau kata abang pentil jambu pelurunya si pelotokan. Banyak saya ada kamera. Bang, tadi kalau kata abang pentil jambu pelurunya buat si pelotokan, terus lontarannya berbidik si burung merpati. Jadi tadi kata abang saya Bang Mus datang kemari lantaran apaan? Iya. Bang Mus datang kemari udah barang tentu lantarannya si jatuh hati. Iya. Bahasanya Bang. Bahasa harus semenggah muka lu. Lama apa? Kata jantung hati. Salah. Bilangin sama juragan lu. Apa? Bang Mus. Mus. Saya bilangin Bang Mus, jantung hati di sini kagak ada. Adanya jantung pisang mau gue petikin. Bang Mus, dikira kita tukang kebun disuruh bawa jantung pisang. Lah. Bang, apa? Bang Mus datang kemari bukan jalan lantaran jantung pisang. Dia datang kemari lantaran perempuan. Ngomong biar beneran dikit. Jadi Bang Mus datang kemari lantaran perempuan. Begitu adanya. Lantaran perempuan. Iya. Perempuan di sini banyak. Lalu, nya gua lagi ngaduk dodol juga perempuan. Itu perempuan juga. Perempuan. Iya. Siapa namanya? Waduh. Siapa ya? Barangan aja. Nih datang kemarin di lantaran perempuan ya. Perempuannya namanya siapa Bang Mus? Wiwi. Oh, dengar kagak? Apa? Lantaran Po Wiwi. Apaan? Po Wiwi. Sawi. Buset. Po Wiwi. Pok. Po Wiwi gue jeblang nih. Oh, Po Wiwi. Iya. Po Wiwi di sini ada 4. Waduh, banyak amat. Yang di perempatan Po Wiwi tukang nasi uduk. Pertigaan Po Wiwi tukang rujak bebek. Yang atur lagi Po Wiwi anak juragan empang. Nah, yang terakhir nih. Siapa? Po Wiwi binti Babe Ustadz Marzuki. Waduh. Yang mana? Tanya. Yang mana Bang Mus? Yang mau yang tukang nasi uduk? Emang enak, gua suruh nanya. Yang siapa namanya? Wiwi binti Ustadz Marzuki. Waduh. Oh, Po Wiwi Ustadz Marzuki. Abang dengar? Apa? Bang Mus datang kemari lantaran Po Wiwi anaknya Ustadz Bapak Marzuki. Oh, jadi lantaran anak juragan gua itu. Oh, gitu adanya Bang. Saya mantap jasa. Iya, begitu bahasanya ya di sini. Hah? Bagaimana? Nah, bagaimana apanya? Abang terusin. Lu gua terusin. Ayo. Lu enak aja main pom Wiwi aja. Gua bilangin Bang, asal lu tahu Opa Wiwi di sini udah ada yang punya. Apa? Bilangin sama Bang Bos, kawin sama janda sebelah. Bang Bos, disuruh kawin sama Dulu. Saya mau ogah kawin sama sebelah. Ya orang tangan sebelah, mata sebelah, kaki sebelah. Oh iya. Iya. Sama kayak orang Kuningan itu, Bang. Sebelah semua. Kuningan semua. Ya. Saya mau mantun. Bang Mus, cuma-cuma Bang Mus beli lemari tapi sayang nggak ada kuncinya. Cuma-cuma Bang Mus datang kemari tapi sayang Mpok Wiwi udah sayang punya. Ayo dulu, ayo. Ayo, apa lo? Bang Mus gimana ini ya? Po Wiwi udah ada yang punya udah. Punya, lu lihat badannya gede banget. Malah hitam banget. Hah? Itu mah jangan disebut, gue juga hitam. Bagaimana Bang Mus? Lanjut. Lanjut katanya. Apaan? Lanjut. Bilangin sama juragan lu jangan makin nangis dong. Dia nggak nangis. Dia cuma sesegan. Sama aja itu mah. Ya hari ini pagi Bang Mus berkeras hati. Oh, berkeras hatinya. Ya hari ini Kalau emang Bang Mus berkeras hatinya, Bang, saya bilangin. Kalau emang tadi lontarannya berbidik si burung merpati, berkepak hilang angin sampai kampung Cibatu. Kalau emang Bang Mus juragan lu tetap kagak ngerti, gua bilangin, langkain dulu gua punya palang pintu. Apa lu kata Bang? Langkain. Ya lu semuanya selonjoran, biar gua langkain satu-satu. Apa lu kata? Gua langkain satu-satu. Lu kata gua gajugan. Makanya suruh langkain. Lain. Lain yang jangan dipukul. Oh, bibir lu ngeselin. Nih lu kenalin. Ini Bang, yang mau masuk. Kenalin saudaranya. Gua punya permainan. Musrik mana musrik? Musrik. Musik. Oh, musik ya? Cukup katanya. Jangan banyak-banyak tadi lu gumoh. Gua mau karena gua orok kali. Bang, tahan dulu. Apa? Gua agak puas kalau cuma satu. Oh, masih kurang. Gua pengen lihat lagi. Ada nih satu lagi. Mana gua? Wah, ini lu lihat mukanya ganteng banget. Awan jawara pelangga-pelongo begini. Bang, ijo-ijo si jauh sawi, ini jauh di kali separan. Kalau abang mau tahu jago-jago Betawi, ini sedikit saya buka permainan. Cukup. Ini baru sarungnya, belum goloknya. Wey, sini. Salah, salah. Mau ajak berantem. Pusing gua juga sama. Ajak ribut. Lain. Salah. Sini. Bajunya lain. Gua kayak bilang nih. Baju gua apa? Baju itu musuh. Ayo, baris salah. Sini, sini, sini. Gua tampol ntar nih. Jarak sama kayak keder. Gua ngalat. Udah kayak ojek. Waduh. Jadi persyaratannya kalau mau dapetin Orang kampung Dampit kudu jago main silat. Wah iya. Kudu jago berkelahi. Iya. Lah iya. Begitu adanya. Begitu. Tenang aja nih pagi Bang Mus sudah disiapin. Oh, udah nyiapin. Bang tadi kan kelihatan kalau ini kepikiran ini sampai kampung Cibatu mampir bertamu jamuannya si kue putu. Lalu Kalau emang persyaratannya kudu saya langkahin abang punya pala pitu, nih saya sudah siapin Bang. Apa lo? Emang kamu buan Tanjung Belati. Ada perahu lurus jalannya. Terus? Ada perahu banyak jatuh ke kerja mati. Lu gua kagak disuruh beli minyak ke emak lu kemarin kemarin. Oke, sedikit Sinta punya permainan. Ayo. Bantai, Jangan gregetan banget kamu nyerobot aja. Muka temen lu songong. Lu kalau mau nyerobot, SMS-an dulu. Dulu. Gua mau nanya nenek orang mana tuh nenek bisa ketawa mulu. Itu ngijau, pakai PPP. Tawa mulu, tawa. Terusin. Ini zaman bang yang namanya SMS-an. Mainan apaan? PA-PA-an. Buset PA-PA. PA-PA-an. Oh baru lagi. Udah lama. Udah lama. Emang gua punya pantun buat lu. Yuk. Salah. Ini kuping ada di mulut. Ya orang keder. Emang berita sembunyi hitam. Ya terus. Datang penerang. Ya. Biar kita berantem, kita dapetin. Siapa yang bakal menang? Hilang di bocah lagi. Bagaimana urusan sih? Hah? Lu bubar mahal-mahal, pakai jatuh lagi. Lu jangan yang punya cacingan lu kemarin. Saya dulu kan bocah cacingan, sembarangan. Wah, emang itu dibanting. Ini jawara, biar kata kurus juga ulaan. Abang keluarin jagoannya. Hah? Keluarin lagi. Oh, banyak tenang, Sen Marjuki mana gua aja banyak. Tenang, mana aja kan gua. Karena bulatan dikit maju. Mana lawan gua? Bulatan dikit mana bulatan. Nah, ini. Makan dong, rasain lo. Ditelan-telan dia, telan dia bang, Emang dia orangan nih kemarin yang orkes nih orangan. Gebukin aja. Oh, ini jadi lawan gua. Itu lihat mukanya. Eh bang, gua punya pantun buat lu. Keluarin pantunnya. Eh bang, terbang tinggi si burung dara, burung dara neplok atas pohon. Eh bang, gua pengen nanya. Ini jawara tabung galon. Tabung galon. Lu mah bukan tabung galon, dia mah ini toren air. Samanya sama dia bang. Hah? Terbalik ada juga dia nangis bukan lu. Itu orang PA lagi dari mana sih? Kaki gua diinjak ya. Salah. Oh iya. Wah. Injak apa yang lu kesakitan? Ini orang PA semua. Ayo lanjutin. Eh bang, udah langka si pohon bidara. Batangnya besar, kudu abang pikul-pikul. Eh bang, saya juga mau tanya itu bibir apa ujung pacul? Ujung pacul, lancip banget bang itu mah. Eh bang, di kandang pikul, gua nantang, gua pukul, gua tangkis, gua dapat, gua angkat kaki gua. Lah iya, gua pukul lalu gua dapat, gua makan ke prasmanan. Belum, ntar, belum selesai. Makan lu, belum. Gua mau makan lagi ya. Lah, apa mulanya nih? Udah main golek ini, udah main golek. Bukan golek itu kan? Oh, golek. Lah, kata golek kali. Barengan aja. Tradis at home, jangan coba-coba di rumah ya. Iya, mana kemana nih? Kita liatin aja. Ini kayak ada gue nyuruh namanya. Ketek tuh. Nah, pada sakit semua. Bolanya bagaimana bolanya? Bolanya. Nah, lo ada. Oh, nyelip di ketek. Saudara-saudara ya. Aku udah keingetan. Kelupaan. Ingetan. Gua udah sanggup lawan lu. Bang, Bang Ida. Apaan? Orang bantuin. Bocah segitu minta bantuan. Gua udah sanggup. Tuh dulu. Udah main krok-krokan. Keroyokan. Dari dulu. Lalu tuh bertiga. Ah, elah lu. Tenang, gua bantuin. Ah, tak keluar. Tenang, silakan. Saya tanya dah. Tanya duluan. Lu. Seru-seruan. Bang Mus. Nih, sana tulis kagak. Kolak ini pakai golok. Iya. Bang Mus berani. Orang mau enak suruh berantem. Bang Mus. Nambah ya. Udah orang ngomong gini, nambah ya, apaan itu begini? Gitu. Lar. Wah, nggak ngerti dah. Ngerti juga. Awas, awas, awas. Golok, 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 golok. Golok, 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 golok. Awas. Yang terakhir punya Bang. Ayo Bang. Ayo terus. Terusin. Terusin Bang. Ayo. Bang. Lu jangan gini dong, kalah lu. Lu apa lu? Keroyok lu. Gua keroyok Bang. Yang golok saya sering abang dah. Gua jago jago sendiri Bang. Ayo gua. Jawab PA. Lah, oh jatuh sendiri. Lu mau PA beneran. Batal Bang. Ngelawan kagak. Iya, lu mau dua kali jatuh namanya. Halo. Apa? Tadi ngomong apa yang bantuin? Ngomong gitu doang. Terus Bang, terus mau gitu doang. Rupanya tadi dia udah kalah, udah pasti kalah begitu kali. Iya, itu kali ya. Iya, dulu. Lu bilangin juragan lu jangan pada tidur, enak baik. Baik, bilangin Mamut jangan tidur. Dia bukannya tidur. Apa? Dia lagi bacaan Bang. Oh, bacaan. Iya. Paham. Nah, Ini kalau gua bang lagi. Apa lo? Bagaimana Bang terusin malah? Aduh, kayaknya begini doang dah. Tangan abang udah bertengkuran semua. Udah iya, ini juara saya nih. Mana? Gue bayar mahal-mahal, mana makan 3 piring. Kalah semua ini. Iya. Saya mau nyerah aja deh Bang. Saya nyerah aja Bang ya. Bang begini deh Bang dah. Biar enak ini mah udah rada siang soalnya nih Bang. Ayo. Bang kalau kata Ustaz Marzuki sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa, meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat, abang sungguh luar biasa. Tapi maaf Bang, masih ada syarat yang kedua. Waduh, persyaratan murah dari tadi. Lah, abang kredit motor persyaratannya banyak nggak? Iya banyak. Lah ini anak Ustaz. Bukan perempuan. Lah ini perempuan, anak orang. Ada syarat lagi. Mahal. Abang sebutin persyaratannya. Bang, si Asim Keranji jatuh di kali angke, harusnya deras kudu abang iring-iringin. Udah bertahun-tahun orang kampung Dampit pandai mengaji. Sekarang lagu sikenya yang kita mau dengerin. Oh, jadi persyaratan keduanya lagu Lagu sikenya ngajinya. Urusan akhiratnya kan. Iya dulu emang apa nyengir banget sama mama. Gua kesel banget terus tadi tawain mulu. Ambil warisan kali. Iya. Bang, tadi kalau kata abang harusnya deras kudu saya iring-iringin terhalang kayu-kayunya si ranting jati. Iya. Kalau emang secara sikenya yang mau abang dengerin, nih saya tolong abang dengerin dengan senang hati. Iya. Lah dia juga ini. Menang banyak duta ini mah. Terbayaran lu double, jangan. Mana? Kori? Mana korinya? Kamu untuk kori? Kori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil azizil ghaffar. Rahmatan lidawil qulubi wal absar. Wa tazkiratan lidawil uquli wal i'tibar. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Bang, woi udah, woi pulas apa udah? Iya, bukan ini saking merdu saya ngantuk masa. Wah, Bang Kusyu mau kali ya. Orang semalam mana kapal 33 belum saya lapis. Gimana ya? Bagaimana? Semua persyaratannya udah abang, udah saya penuhi. Wah, iya, pokoknya mantap ini mah. Tadi dari mana juragan lo? Dari Kampung Keroncong, Paku Haji. Apaan? Lagu keroncong? Kampung Keroncong. Oh, Kampung Keroncong. Paku Haji ya? Iya. Iya. Wah, terus enggak? Nah, itu Bang Mus namanya kan? Bang Mus. Iya. Apa Bang Mus sama rombongan udah boleh masuk ke dalam? Pak begini bang, kalau kata Ustaz saya mah ini roman-romannya ini persyaratan udah cukup semua. Kalau kata orang kampung-kampung mah saya mantap jasa, gitu. Jadi kalau begitu mah bang, apa sih namanya itu ya nama juragan apa sih namanya? Bang Mus. Bang Mus ya? Iya. Bang Mus, petik mangga bertanggal 3 kampung Babakan nama satunya. Juragan saya Ustaz Marjuki sangat bahagia kalau emang Bang Mus yang jadi mantunya. Kita semua cuma bisa ngucapin bang ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan. Assalamualaikum.